Satu. Shalom. Selamat hari Minggu Mahita. Taparadema rohatta. Adorang tapuka permingguan. Martangiang naho mahita di bagasan rohatta. Martangiang kita. 122 ayat 1 tul. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi purbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan di ari haguguton, jala ditadda doakan amar hapo satu ibana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan di bata pargugu nasa hatudusan hodo sileho na pulapul tu akan marsak roha hodo sileho gugu tu akan nagale asima roham tatap ma akan marsak roha dohot akan hona pangujunan saya tatap ma hoi nasida jala palua nasida sian hagugutan nai asapatar di ida nasida hodo pangurupi haporusat dohor pangaramoti dihagogoton mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita si buku edde 420 sia ayat 1.
ikat dipatik di hari mingguan ima natar surat di sada Petrus 5 ayat itu. Hujahon ma at tinggang honon muhamu ma nasana hinol sohan nirohamuna tu ibana ai di sarihod duhamu. Hujahon sarinai tinggak kon hamu ma nasa hina holsohan nirohamuna tu ibana ai di sarihon duhamu. Nisi sahatna atong rap mangidu gugu mahita siana dupan di bata rap mahita madok le Tuhan di bata sai pargugui mahami manglawan nahubar tupatikmi. Amin. Marindi hita sian buki eddi onom ratus walu sada ayat sada tambah 2. Tato potima dosatta ale Tuhan di bata nabadia jalana bonar parasi jala partalut niroha jalana basar doho saya mapangulahi maroham midahami dibaheni sese sama sudi dosa nami dang adong nahu pangasohon hami dukon ni asin roham hati goran napi natupa ni anak mudo nahu pangasohon hami tujulum dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatani dibata taringot tu hasan di dosa adong do dihita situani malim nasongoni nahudul di siamuni habangsa ni hatangaman di badua gijang dibaheni tarbahen di banado panguluhon ro di ujung ni akka nasadok ro tu dibata marhite ibana namangulu do ibana toktong
asa ditangnya kona sida hasangapon ma di batara di kijang. Amin. Kur sian ruas wik opat. Marede hita sen buku edde oparatus walu bitu ayat sada abadua. Oh
Tabigi mahatani dibata turpuk dari mingguon iman atar surat di 2 Korintus 12 memuka sian ayat itu 110. 2 Korintus 12 memuka sian ayat itu 110. Tajaha mamar sikat soring manang maresponsoria. Hujaon ayat napa pituon. Jala asa unang huagijakkon akka pangukapon na sumurung natu ahu. Hona basir-basir dau di sibukku. Ima suruan ni sibolis na mamupuki au asa unang hupatibbo diriku. Tolu halido pangido siat Tuhani asa sumuruti sianau. Gabi di dokibana tuau tukma asini rohakku diho ai di hagaleon do sutibul hagugon asa tagonan ma hubuji-buji diriku di bagasan akka hagaleku asa songgop tuau hagugoon ni Kristus Di baheni sonang do hilala di bagasan akka hagaleon pangaleayon hasusaan dot hagogotan alani Kristus ay jupagaleaw disido au margogo disima sahatna marduadu akan atumangihon hatani dibata jala no piopsa. Amin. Pujian kor punguan NHKBP.
Marede sian buku ede onom 110 ayat 1 tambah 2. Taha tidakon ma haporsiatai songona hina tidakon ni dongata sa haporsiaon bisa dok pertibion rap mahita madok au porsea di dibata Jahoba idu ama pergugun nasa hatudusan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jahoba nasa sedai imana tinubuhon si Maria na gebe-gabean siatu di berbadia adorang sahung Tuhan idu tuhatan atumaun nabirni di pangumuman isilatus nama terpajal do ibana di hau binur silang na tua nuturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu udul tu siamun di bata Jahoba amanai pergugun nasahat dusani di sima ibana paingol sugut tanaon makumi ala na mangulu dohot namate Aw porsea ditodi berbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan Kristen akan nabadia dohot diasani dohot dihatai naman do mulak mangulu subur daging nyalak nong mate dohot dihanguluan narasuda. Amin. Pujian kur punguan amanomensen.
Pinasahat mah tuna maca hati itu. Warta Jemaat Manang Odolat Tikting, Minggu 16 Oktober 2022. Shalom. Horas madihita saluhuna. Dihamu akka nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tongon di hari Minggu lasni rohaon marpungu hita dison nang dohot dongatta namarhite online madohoti parmingguanon. Tapuji madebata mardongan hamulateon disaluhut pambahenan nadenggani ala sai toktongdo di asi debata hita marhite akka pasu-pasuna na parjolo parmingguon goarni minggu sadarion ima minggu pasapulualuhon dung trinitatis topik disarihon debatado ganup namarukil Allah menjawab setiap pergumulan. Napaduahon Sinode Godang 2022 di Pusat HKBP Tarutung Sumatera Utara. Pinabotohon matuhita saluhut ruas ni Huriatta mulai tanggal 24 sahat 20 Oktober 2022 borhado uluan ni Huriatta madohoti rapoti. Tatangyakon masehat-sehat saluhutna nama dohoti rapoti mardalan dengan dohot sude di pasu-pasu Tuhatta. Napatoluhon pangojakonon situa di Huria HKBP Galilea Raja Ampat. Sadarion dipatu pada ulaon pangojakonon situa learning gabe situa di Huria HKBP Galilea Waisai Raja Ampat. Dibaheni borhad do uluan ni Huriatta manang amang padita resot laho manguluhon parmingguoni dibaheni nuaing na manguluhon parmingguota ima amang padita rekwel nababan STH dohot amang situa i hutauruk narosian pospel pagaran ni Huriatta HKBP nomensen teminabuan moleate mata pasahat tu amang padita dohot amang situa nama kobasi di Huriattaon Tuhatama nama masu-masuhamu nang dohot keluarga. Napapaton diakonia ruas na dibagasan parsahiton dibagasan mingguon ima naparjolo artama juan sibuea anak sekolah minggu ima anak ni amata situa learning sibuea. Napaduahon amang situa pemanalu kecelakaan saat bekerja akibat kompor tembak meledak gabe mengalami luka bakar di beberapa anggota tubuh. Tatangyakon matu debata saya dipargogoi Tuhatama amang situa dohot yanakon ni Huriatta jala tumibu malum sian parsahitoni. Napalimahon koinonia sesuai warta jadwal pemakaian gereja tanggal 11 Desember 2022 tercatat dipakai pesta Natal Parsadaan Simajuntak Sitolus Sadaina. Sesuai informasi dari panitia Natalnya ada perubahan tempat. Maka untuk pemakaian gereja di tanggal 11 Desember 2022 masih kosong. B. Natal gabungan ama dohot ina ni Huria. Naparjolo acara perayaan pesta Natal ama ina Huria. Natal gabungan ama dohot ina Huria dipatupa ima
hari Kamis 22 Desember 2022 masuk pukul 17.30 WIB di Garejaon. Napaduahon liturgi Natal ama ina tok-tok ripe dan puji-pujian kor. Dihaputusan sermon parhalado dohot panitia Natal undangan ima sude keluarga ruas nihuria jala akka namar liturgi di pasahat tu sude ganup ama nang ina nihuria ganup keluarga taringot ayat-ayat liturgi di pangido masian situa lingkunganna diulaoni dihaturhon seksi acara ma asa ture jala rapi dengan mardalan ulaoni jala dalata laho mangurupi kebutuhan dana Natal ama ina ditotopon tok-tok ripe ganup keluarga 100.000 dohot sumbangan sukarela sian akka namangalehon. Puji-pujian kor cukup diisi kor per week molo akka kor seksi nang punguan diaturhon huria tuaka ulaon pesta-pesta Natal umum tanggal 24 sahat tu tanggal 26 Desember 2022 dohot tahun baru 2020. Napaonopon marturia. Ibadah penutupan pertanyaan week manang gabungan di Patupa Huriata do Ima di Ingananon hari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 masuk mahita pukul 10 manang jam 6 sore di baheni pinasahat majau-jawon asareta mahita sude madohoti partanyangani uhud ganup wik paradehon pujian kor sesuai acara nang tarsurat di warta mingguon. Penutupan pertanyaan seksi pinabotohon matuhita saluhna pertanyaan seksi mardalam masa hatu hari Sabtu 20 Oktober 2022 sesuai warta mingguon. Napapituhon parartaon Naparjolo Pesta Gotilon Huria 2022 marhita titingon paingotok kita sude tu ulaon Pesta Gotilon ni Huriata tahun 2022 tapatupa mai ima di hari Minggu tanggal 10 November 2022 paduahon soso-soso silua Pesta Gotilon 2022 marhite titingon songon nang taulaho di tahun-tahun nang lewat dia ulaon Pesta Gotilon ganup udutna dung sidung parmingguon di Patupa ma palilangan aka silua laho mangurupi aka program Huria tahun 2022 dohot persiapan saldo awal kas Huria tahun 2023 dibaheni dengan ma dikoordinasihon aka pengurusna lau pasahaton silua nabe diulaoni. Pelean bulanan dan celengan keluarga 2022. Soso-soso musetu hita taringot aka pelean bulanan tahun 2022 keluarga dengan ma di cross check doho situa lingkungan doho bendahara Huria jala di pasikop ma suang songoni celengan atau amplop pengganti celengan keluarga tahun 2022 totong taingot asa tapasaha ditiki ulaon Pesta Gotilon Huria Ima di tanggal 10 November 2022 ia celengan anak sekolah minggu diserahkan waktu pesta Natal anak sekolah minggu. Pemberitahuan awal Ima kerja bakti jemaat. Huria menghimbau semua anggota jemaat dalam menyambut pesta-pesta Natal diundang semua jemaat dapat jalan gereja dan lingkungannya pada hari Minggu tanggal 30 Oktober 2022 mulai jam 15.00 manang jam 3 sore dan membawa peralatan masing-masing seperti parang, cangkul, sapu lidi dan lain-lain yang diperlukan. Basar Pospel HKBP Nomensen Teminabuan Sadarion di Patupa Uluan nang parhalado pagaran ni Huriata do Ima Basar penggalangan dana
dibaheni dung sidung permingguat tahun retama hita manuhor basari ima dalata lahu mangurupi aka program-program pakobasion di Huriata. Terakhir, warta keuangan minggu ini. Saldo akhir per 16 Oktober 2022. Tuhuria 72.180.180 rupiah. Pembangunan 124.044.500 rupiah. HUT pusat 5.855.130 rupiah. Sending 6.110.600 rupiah. Totong mata peop hatani debata natar surat di pesalmen opat ayat onon namandok pelehon hamuma pelehan hati goran jala marhaposan tu jaboba mahamu. Moleate mata pasa tu salut ruas donatur nang pemerhati nang akana asing naung pasahaton pelehan hamoloteon pengucapan syukur pelehan bulanan dohot akana asing. Tu debata marhite huriat tahun saya di pasu-pasu debata mahita saluhuna. Atik adong tulisan nang parhepengon nalipe manang nahurang takas di wartaon dengan mata pasahat marhite parhalado ni huriata. Songonima titing di mingguta sadarion moleate madihita saluhuna. Horas tapasahat ma pilihan sada atam babi uhud mariddi sen bukede 500 sada ayat sada 26.
mudo sian batu mamaki. Martang yang mahita damai ni debata na sumurung sian salu na roha imana mangaramu tiati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas ma di tasalu na kamanginang buado kabar muna sehat doamu mula sehat tetap masehat mula dong nahurang ba hatok mamalum mula dong marsait mamartangyak kita ate asa malum dong ate ama nginang tung macelas doro aku madapotok kamu diso taru mubi marlas ni roa hita adong dua keluarga dison boy rap doti tamar minggu ugorau ma jala molununga ugorau keluarga on dihamuna ama inang jongjong maham di hudulamu na parjolo ima keluarga perdosi boru pasaribu sian pasoburan jongjong mamang inang Hors majhamina adulah umat. Na kedua hon keluarga memperdusi borusi lain tong sian parsoburan jong mamen. Hors ma dihamunaina adulah. Tong domar las ni roha hita dikyom aman ala rodo hami mulu bodo hon anak ni huriau pe boido ima teminabuan alu pos doro aku di dokon haga BP Sorong Selatan dot nomensen jale ido warna jadi emang ada orang TBG berita nauli upasa jo sautik berita las niroha sian Sorong Selatan on nomensen huriata namet medi sian jumlahna nunga martaba tiga orang tu sia kakak martaba 15 totudang jumlah nai ale semangat naik kamanginang luar biasa do luar biasa jala au pe tu macelas durah aku maku basi disi ala semangat nasida nang pemet nang PPA pemuda disi holat tulu halak PA doi tulu halaki itu nang pe holan piga akama rodoi mulo adong kebersihan tidak bula kebersihan dohami jalai syukur dosi patau amang dan kebersihan kita sonari ina do itu ala semangat na namar huriyai ali imadama ina songonawi titikon kengi marbazar hami adong do bocir nai dang nah holan asal marbazar hami huriyat tadi selelingon namar minggui huriyata ditanoni dongatta do dang tanoni huriyata tanu huriata adong do adong ale pas imana di jalur kuning dang boy sauti membangun jala curam imana songon lembah jadi sementara on marhuria mar minggu di Gajah Papan alai di tanoni dong atta margasi tumorang parmai berat ale moleate madiamangi di pasar do dijual do tanonai lau tu huriai utor hami meamang sepakat kami naik songonani uluhon amang pat ditare sok tatung jadi orang lubi marono 10 juta doi sebe pangalu-aluan yanak kon molo susah mana moldang tuna tua anak alani amanginan omara dalan nami 2 bulan on tong ngabar bajar hami di sana 10 juta nggak maksimal hian apa 5 pardongan nami di hutai itu jadi kuboto do amang ngagudang bajar turut tuhamu bajar sabula dia kanan kiri naposo kuboto doi alai baima urupi hamu ma nasa tolak kubumbuna ate asa tetap ebang pakubasion di tonga-tonga ni huria nomensen Sorong Selatan dah jadi molo keluar minggu pe nungan non di luar nasa terbaik kamu baik nama sian ias ni rohamuna unang marung utung ate jala na paling penting tangyak kamu huriat tai ate dah asa semangat tuh jala bui sehari rohamu turu nomensen
ngahu pada deh hamian non karaka dohot udang romaham ate ima jo barita las ni roha siantem minagua nuaing tabege ma barita nauli siat tuhat tai tabuka ma Nehemia bidulima ayat sada satro dia 10 tolu Nehemia bidulima ayat sada satro dia 10 tolu ujama tu ita saluna tapai ma di basurata ummah hatani di bata dungi mengangguk badar ma situan atoropi ro di jol manasida dopak ha anggi nasida halak jahudi ayah dong do deba nama dok torok do hami nang anak nami dok buru nami salion nami ma eme asama kami jala mangulu aliang kolle honon nami nama hauma nami porla anggur nami sikoram asa terbaik kami manu horeme managam haleo adong musideba akan amat dok nunga urang hami hepeng bayan garani ruddo turajai hauma nami dot porla anggur nami sikoram na nuaing pe iya songoni sibuk ni hanggana hanggi nami songoni do sibuk nami akka anak nami pe laos songon anak nasida do hape ida mak ikon lehonon nami nama anak nami do buru nami bahen hatoban nunga pola mangaduk di basien buru nami jalamar hagugot di bata tangan nami hauma nami pe dot porla anggur nami nunga sa tuhala maasik jadi tarima situ tu maau dung hubege angku nasida dot alu nasidai os mangunai hata maau tu halak nasangap dot tu akka iduk nikku mamadok nasida nunga majalo bunga ni hepeng hamu hape ganup senanggina jadi hupaluhu masadal hutana balga mangalo nasida dungi nikku mamadok nasida nunga pola hita manubu sahanggita halak jahudi akan nau tagadis tu halak perbegu obar tu gogot tabe do tamu neng menggadis hanggi munai laus menggadis tu hita tahe jadi sip bemah nasida dang halusan sa dungi ni kuma dang dengan pabbainam munai dang ikon marhabiara tu debata tahita nian tama marparangi ala ni pangit cahiyun ni halak perbegu musutte nang au nang haanggiku dot akana posokku nunga hubasali hami nasida perak do teme wa ita salese ma utangon wa paula hamu matu nasida sadarion hauma nasida porla anggur nasida porla jetun nasida dot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggur do miak nau tinunggu muna sian nasida dungi ni nasida ma olo mahami paulakon jaladang betunggon nami sian nasida bayanon nami masongon nani dokmi dungi hujau makamalim lau supatolo manasida asa bayanok hobar tu hatai akuk ni upas pasma paraddoran ni bajukku hudok sai songoni ma pas-pason ni debata ganuk jol ma naso makajong-jokon hataon sejabuna do senartan ikosongon ini ibana tarpas-pas jala luangan dungi sadok luhutani madok amen jala dipuji nasida Jehovah hala situan atoropi pe diulau do khobar tuhatai ima sahatna dia muna kama kenang adung do slogan na jok tabege dia mei adung do slogan madok marsi pature uta nabi slogan na klasik don nang jut tatangi hon dia do lapatan nyon kamanginan tutu arok doroha sada sahuta adong manyan anak ni utai manangnya anak ni huriyai bui pature turehon bui pauli-ulihon utana garejana masyarakat secara sosial dok lanasi
bui manian, apalagi berharap duit wakka na mangarato. Biasana pangarato di pangaratuan na imana karejo berhasil sukses naing manyan adong si bahenok kudi utakku gudang mate akadalan di pature gereja jalan mungkin diantara kita di sini juga begitu, ada prinsipnya bagaimana caranya hutakku bui pature alai totu akamanginang dang bui sude songoni adong nabui pature kon adong nagawi pataba-taba arsa imana tuh tanah akana poso maju bereng gudang do kana poso mangarato imana tu Jawa segala macam ale hola 1 tahun 2 tahun mulai imana dang tahan apa pataba-taba arsak di sini marugutungut di hutai pe mana gabe siparugutukut jala si hata-hata mai mana di sini dang gabe pasu-pasu imana di sini songuni manang sini hemiau makamangina itu neng mula nama bangsa Jehudio tuh hutana nunga ditindas ale bui ma dilet Tuhani asa mula tuh huta jalan sibuan sini hemia matong bangsa dibuan beta hita tutata asa tapature tembok-temboki nang hancuri kota pature dah di pature dibain kepemimpinan adung pedidana imamna alai hola satu kido HP dan di pature nasi dah hutanai justru gabe menindas akaha anggina narui justru bata-bata arsak nasida disi ibireng si Nehemia nirima pakilalamu mamereng akadong atahang gitaw nunga saat itatuta naing manen paturem musidi hampir tar paturem kape isigay ho piring maju ipasato ka bajak dangadong bisi panganon na dijo si Nehemia masudi rohamu akka imam sudi akan nasa parhu taon buasa songoni ham dangadong dang bui songoni tuha anggina molo nasa huta pelagi na marhamaranggi urupamme ido bain laking dia 12 pe ido kososongoni do 10 tolu di paingo si Nehemia mana sida jala ulama marhamu bauni roha para hutai terlugui ma tu akah pemimpin nasida diamuna akamang aduh neng si parhusorat tadi so na perjolo omah adaridan pergumulan secara internal gudang do pergumulan mulu pergumulan eksternal boy masalah luar dirita adong nama kasugo kita contohna tetapi ini adalah pergumulan internal luka internal jala odona borat di permulunon ini yang paling berat bergumul di dalam rumah sendiri buijo di pamaretaan buijo di tonga-tonga ni huria buijo di tonga-tonga ni keluarga itulah internal bukan hal yang tabu lagi akan hamarangi oleh merbadai alani tano merbadai alani akasiteteano udang dosongoni di tonga-tonga ni keluarga
adong do pergumulan na tua alani anak konna ala diopom di bagas rohana HP borak dui di perguluan dihamunak kana poso dirimu itu bisa saja menjadi pergumulan yang paling berat bagi orang tua alai sopola turehon ipa senyum wa mangatu syak kaya nakonna tapi suntuk mau pergumulan dari dalam itu yang sangat harus kita pahami apalagi di hamuna amang memang ikon tulu 4 kali lipat do hamu mangatu si zaman namyon zaman era teknologi on dan ada pola ibu tu hamu mungkin teknologi di zaman muna ikon masih ajar mahamu asabui mangatu syak kaya nakum rohana untuk naposo ini sangat penting firman ini sama kalian. Kalau bisa ketawa orang tuamu mulai hati sama Tuhan, tapi ada yang tidak semua rahasia itu dikasih tahu sama na tutu itu nak botoi emol hubabuan non mahua manon anakku haji marohana tangis memana dalam itu. Jadi sebagai naposo harus juga memahami pergumulan dari dalam. Nang song-songoni di hamuna amangina tong do bergumul akan naposo on dina tua-tuana mesti jaga doon. Mesti jaga do. Na baruon adong naposo ta dang naposo huriau. Maksud tu naposo nasing do. Nang idului hamu anon aku boto isay unang nasing do da toho icet ma amang tanya ko jawin buhay amang niku neng sirang nama bapakku do omakku inna bah wah salah niya orang ketiga enak bahiru tay nganeng minta sirang omang babu tu abang niku nggak usahlah nanti terbeban abangku itu pas lagi kuliah dia wah kupabuam mudo sharing kalian sama Bang Adi jangan lama ini berekku nama anak saja pun kadang juga takutnya sama orang tuanya hidup apa ini mana berpikir soalnya dan bui mana pasaton hatana gabelau memana pangalulon tuna asing tu Facebook me tu WA segala macam me hidup tapi inilah pergumulan internal itu dari dalam mulu anak ni halakan do persoalan biasa di halimulu dirita nah harus bersama-sama kita amanginan mengatusi pergumulan dalam diri ini orang tua kepada anaknya anak kepada orang tuanya harus saling ada keterbukaan sehingga ada perbaikan di situ. Zaman muna amang biasa na huingok dah mungkin dang sudik ay anak ko do minta maaf tu bapak nak kan itu apalagi itu baru ali zaman waing daun nga mulai bina tutui ikut terbuka mangatusi rohana dang nama dok dang nyatusi hamu rohayana komuna tetapi karena perkembangan zaman ini harus belajar amang di hatu umi tuhamu penaposo ate kalian pun harus lebih kerja keras memberikan pengertian kepada orang tua ala gudang duh hitakan naposo marungutungut bapak ini kolot bapak ini segala macam ini do perjuanganmu tapi tung itiup kan mulai tutup tahu do naratuson ahadu nabui kerejo kabeli asa hutiup inna siani bakarejo na ya bersyukurlah kita sudah lebih enak perekonomian tetapi kalian juga harus kerja keras belajar memahami orang tua karena itu internalmu mulu targutik na tutuam kan hacik dorham segero
song-songon di dunia tua. Jadi jadilah pribadi yang memahami, menyelesaikan pertama sekali pergumulan internalmu. Unang pergumulan ni halak pinature-ture HP diri ni ba dan tapature. Napa dua hon tabereng ma sini himiau. Sada pemimpin do imana di tonga-tonga ni halak Yahudi. Sensitif do imana mamereng pandaritaan ni bangsoi. Ido beberani mama ngalu-alu. Tu halak imam menegur. Dalam konteks negara juga begitu. Dalam konteks gereja juga begitu. Edang adong nasi kok di Portibio. Saya dong marah hurang. Tapi perhatikan, aman. Nama ngalu-alu ma bangsoi itu si Nehemia. Sasitong na di konteks gereja, boy manian parhalado ng panditana, gawi pangalu-aluan ni Huriay, ruas ni Huriay. Atau mulu adong pergumulan tadi masyarakat, lauhita tu pamareta, entah marhiti demo, marhiti surat segala macam. Dan adong biarta, mulu tu pamareta dan biarta. Alay sifat syukur-syukur aku, puasa itong-atongan ni Huria, tong mabiar imana, maduk, kolsoni rohana, tupat ditana ng tuparhaladuna. Hiado, teliti hami o naman. Ay gereja gabi songon, isom madalakku, asadong dala para dato. Gereja asadong, lam tabba pardonganon inna. Tapi halak Yahudi daw adong di si pemimpin ada do pangalulak. Banyak pergumulan kita. Kenapa kita sulit bercerita kepada pendeta kita, apalagi konteks HKBP. Yang pertama, sudah ada krisis kepercayaan, itu sering. Begitu juga dengan pemerintah. Yang kedua, mabiar seneri pumatuhak pedita dan tuhak kami damang dah itu belum tentu tanyang nanyang di jalur Tuhan atina tanyang sekolah minggu itu itangyo di bata boy itu songoni ya alis ada pedita berusaha di mana di sini adong rasa kepercayaan bersama antara jemaat dengan pendeta dengan juga amang parhaladu kita huboto do amang gudang do humurang amang parhaladu namion do tami padita udang doi. Tapi keterbukaan itu harus kita jalin. Terbuka bukan berarti telanjang maksudnya ya, terbuka mau membuka hati bercerita bersama. Muldang songoni songod dia mabahno nami lau mangalu-aluhon itu Tuhani di STT huingok do mulohami ikon dilatih do mabecatatan songono marsahid nyon acit ahana parhauna segala macam muldang adu pangalulo muna sipata dang ni butuh hami tanya konoton mulu hubege padita martangiang hula gabi tu diri na mana martangiang habi dak boy songoni hami ama ulu do hamu senyum tu hami ulu amang ora samang ati nadong nasolok di rohami amang asa hutanya ko kami mulu mailah ko amang pasatuy nang padita asa buhi cerita ditanya ko kamu. Mari kita bersama-sama mendoakan napatuluhon amang ina madalan ni panarihon ni debata di hita nang pegudang pergumulan mo amang ditikyon nang marhiti parhepengom mo keluarga parkerejuam mo sirokak ni todding sudi mapergumulan mi amang pos maroham pasa matutuhani marhite dalan na terus ya. Kalau saya ada pergumulan
Misalnya kemalingan, lau dui batu polisi, kan itu, lau di polisi. Malu adong pergumulan nguluku, cerita tu amang panditaku. Manang tu nahu hapor siai, upasahat tu Tuhan ni, itu. HP hana adong denggan. Unang mata pasomal pasahaton holsoni rohani ba naparjulu. Tu sembarangan tempat manang dia hita kudul dison itu dah tak cerita di sih sudah senir pumadi rupa dongan HP ka bisa atanna do haduan insan kan itu ada musit WA status Facebook ate sudah rusung ni memang mohon maaf maju tu akaina duk murang itu ya oleh batu aku punya harga diri inna do di status ni aku punya harga diri inna do kenapa ada harga diri oni unang tu Facebook mangalu-alu damang dai nang da itu status WA akan aposo cek kamu non status WA ni atina di blok dohamu asal ning bereng omak teh status WA aku itu mulai bereng status WA aku non bahaya mulu napo so no aing tu sina mapangalulon na apalagi taruh cinta cukup kenal saja siapa dirimu ini betul ngamkel pengalaman do akabang song bereng iya nya dang tu si hasahatan na mula dong pergumulan mah tutuhani adang dalanna mula dong pergumulanmu hasatan na tutuam oma bapak adong pergumulaku songono adong amang padidam pasahame itu unang sembarangan tiga medong amang inang di Facebook mulu rata-rata hon adong marseribuan maju hudokon ati ipera yakinau satongane dang kita dahamunai dangi ali mulu sehali be kamu status WA sipata pikirata holan 2 halak do mamerengi manang 3 halak 10 halak tapi sudi do mamerengi parkel huni ya bago bereng jo inatan syahon inda lo bereng jo maton inna ido be manat hati-hati pasaton holso riba tapasa ama holsota dituhani ragam carana dina martangiang dina maredde dina bercerita yang dengan orang yang berkompeten kesitulah amanya ya jadi tu kenapa so ngahurok ko ni simpan handphone namang jangan ada yang blok niku jadi duh ki ku berengon status WA na lo do status WA ni ayat Alkitab amang inang ali pergumulan na doi pergumulan apalagi yang Filipi 1 ayat 3 aku senang mengingat engkau inna do saya huripu masih terus dulu hali dibayan status no tapi na lagi marholong ni roha di mana tu bawa di kan ini bah ali ngai pakai mana ayat Alkitab pun ali bergumul di mana kurang dusunguni ya jangan lagi asal menyampaikan pergumulan tetapi pos marham amangina nang piragam di pergumulan mi saya disari hod debata do belum songon halak jauh di disari hod do unang mabiar hamamang ate tarinyo tu parepe ngo tarinyo si humi si tarinyo tu hai pasom mamang unang mabiar mamang di sini taringo pergumulan secara internal mamang tuna tuam pos roham pergumulanmu itu disari do ditangi hod do pergumulan mi jangan ada keraguan untuk ale tayong mak roha Tuhani na manarihon ni rohat tapi ikon adong manarihon dong hatta songon edde yate edde dia kaama jama disari hodo tok tongoluku ama pur penaking edde minggu depan ini amang lagu jo ate disari hojo iru nama tok
nang sudah kapapana pe di saro debat alam matu hita unang mabiar pergumulanmu apapun itu ati na dong pergumulanmu taringo tu perkerejoanmu sirokak ni todim taringo tu na tutuang taringo parayanokom amang posroham sa ini saro debatado aka solusi tu hamo lai pos maruham tusima pangaluluata ay burju tu hatai manangihon anggu tai amin martang yang mahita hubuji pasangan pami maguar mulai tuan debata natuktong mengajar-ajari hami marhiti hatami ia jari hodo hami Tuhan asa tuk kami pasat to pangalulon nami holat tuho sabbing marhiti dalan nadinggan nang pinatudum akar ragam cara di tonga-tonga ni portibion marhiti pemarenta nami marhiti huria nami nang marhiti keluarga nami be mulai atema Tuhan nang piragam pergumulan nami saya disarioko dongolo nami ipaluho do hami siya nakahagugutan ni asabui hudalan nami ngulu nami siya marparbuye mahatami Tuhan di ngulu nami si ganun pare ale Tuhan debata rodo hami di so pasaton alu-alu nami tuho sudah kepergumulan akar ruas ni huriamo Tuhan muli sedak dana satu nama gudang taringut perkerejuan keluarga ekonomi na pamatang na Tuhan asiroham dongani manasida madalani menghadapi akatantangan na ikosedupan na song-song ni Tuhan utangnya kami do ruas ni huriami natongong di bagasa persahiton ima arta majuan sibuea dot amang situa pimanalu Tuhan nasi roham posrohan nami seho matotong maddaw ni persahiton ni dongan nami samus bui muse nasida beraktivitas secara normal do martabat balas ni roha di nasida song-song ni Tuhan tanya ko kami do sudah ke program ni tonga-tonga ni huriamon program koinonia marturia diakonia aka pesta do akalan na asin pe Tuhan asiroham ho manamia marhite dimi di tonga-tonga ni ulaw ni asabui mardala do tinggan song-song ni pe Tuhan utanya ko kami do sude aka padita aka pangulan na goptiki aka perhaladom di huriaon manang di luak marsada-sada perbisuhi manasida Tuhan lau makubasi huriami jalaleho masemangat di nasida samarlas ni roha majalo manangihon aka anggu-anggu manang pergumulan ni ruas ni huriami song-song ni pe Tuhan hutangnya ko kami do pamarenta nami mulai tingkat pusat satu daerah asiroham perbusi matotong nasida makarikoton aka kesejahteraan di masyarakat bangsa Indonesia mulai atema di Tuhan ajari mahai pasir perohan nami dinalahu majalo pasu-pasumi si sama dosa nami Tuhan asatama kami majalo pasu-pasu nanayang si pasatommu Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan amin. Marede mehita uhut tapapunguma peliata
tapasa mapilih tatuado pani debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang ho do haroroan ni salu si leon na denggan do na saulibasa na mauliutus ho pasatami masya na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwag na khusus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaku parhasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si leon lehumi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say ro maharajaw mo say saud malomone roham di bono tongaon song na di banua gijang leho matuhami sadarion hanguluan si apari kami songon panesanami di dosa nirongan namardosa tuhami unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodako tua de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako tua de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tu todim horas madita salud. Nah. Mari, 500-an.